Biag ti tao. Ala, bumangonkay ditan, ta agdigoskayon, nanang. Ay, mandiak, malamminak. Sika ti agdigos no kayatmo. Agdigoskayo ta naangdodkayon. Saanak nga naangdod. Sika ti naangdod. Isu a sika ti agdigos. Saan man a natangken ti uloyo. Bumangonkayo ditan, kunak. Ta ne, bumaaw manen diay naipapudot a pagdigosyo. Maysa. Maydiak ngarud. Kayatmo a matayakon? Ammom a diak kayat ti agdigos ngem pilitendak. Digos la kanayonen. Masapul nga inaldaw ti panagdigosmo, ta naglakaka nga umangdod. Ala, bumangonka ditan, ta digosennakan ni Mia. Oo, mandiak! Uray aw-awan, mandiak no kunak, mandiak! Nita, bumangonka ditan kunak. Nagtangken a talaga ti ulom a bakbaktan. Ay na! Matayak laengen! Matayakon! Agtugawkan! Nanang! Siakon ti mangay-ayo ken ni Lola. Mapankayon iti papananyo. Digosem dayta, a. Diak kayat ti naangdod a kabalay. Dinak digdigosen, awan. Ay na, matayak no agdigosak. Malamminakon. Wen, dikay madanagan, Lola. Saankayo a digosen, ngem labarankayo, wen? Dikay madanagan, ta medio napudot ti panglabarko kadakayo. Aglabarkayo tapno nabanglokayo, wen? Wen. Ay, papanantaya. Mapantay idiay sentro. Ta gumatang iti pandesal. Kayatyo ti pandesal? Wen a. Palamanam iti guava jelly. Ala ngarud, aglabarkayon wen, tapno nabanglokayo. Ayan ni Lola Mia? Nakaturogen, nanang. Pinaturogko, apaman a linabarak. Apay, dimo dinigos? Dina kayat, nanang. Kaasi met ngamin no pilitek nga agdigos, ta agsangit met. Ay, makapasuron dayta a lolam. Nagangdod la ngaruden, ngem dina ketdin kayat ti agdigos. Naglaka a bumangsit ti pungan ken ulesna. Saan a bale, nanang, ta sinukatakon ti badona. Makapasuron met ngamin dagiti kakabsatko. Addada aminen idiay abroad. Isu a kapilitan a siak ti mangasikaso kenkuana. Ala, saan a bale, ta addaak met a katulonganyo, nanang. Diak baybay-an ni Lola. Ken saan a bale, ta binulan met nga agpaw-it da anti ken uncle iti kuarta ni Lola. Ay na, saan a mabayadan ti kuarta ti panangas-asikasok iti inami. Awan balor dayta. Isu a nayonanda koma met a ti ipaw-itda. Lola, innakon ageskuela a. Agbatikayon ditoy balay. Sige. Lalaingem ti ageskuela, apok, tapno sika ti kalaingan. Wen, Lola, isu a dikay agsaksakit wen, tapno maatendaranyonto ti graduationko. Wen, siakto ti mangisab-it iti medalyam, wen. Wen, Lola, awan problema. O sige, a, mapanakon, Lola. Yalaannak man iti danum, anakko. Apay, baldadokayo aya? Kabaelanyo ti mangala iti inumenyo. Saan a masapul a yal-alaandakayo. Sige ngarud. Ala, agawaanyo, ta agdigoskayo. Digos manen! Basta agsaoka met a babai, digos, digos ti ibagbagam. Agdigoska no kayatmo! Sika ti agdigos ta naangdodka manen. Naglabarka laeng idi kalman, isu nga agdigoska ita. Mandiak! Agtalawak no pilitennak nga agdigos. Ammom a nabasa ti danum pagdigosennak. Ay, basta, agdigoska. Saan a ti kaykayatmo ti mapatpatulok. Mandiak! Malamminak! Saan man a natangken ti uloyo. Nagangdodkayo. Masapul nga agdigoskayo, ta sukatanyo ta badoyo. Basta mandiak! Umayka man. Ay, anay ko! Nasakit ti imak, dimo masmasan, ah! Ayo! Ala, mapantayo idiay banio. Ipisokkayo iti drum no natangken ti uloyo. Apay a pilitennak nga agdigos ket diak ngarud kayat? Agdigoskayo tapno bumangnokayo, ta ni adda bisitak no madamdama. Kababain no adda maangotna a naangdod. Ha! Didak ibabain, nanang. Nanang, nakagraduarakon iti kolehio. Wen ngarud, anakko. Ay na, kamaudiananna. Naragpatmo met laengen ti arapaapmo, Mia. Wen ngarud, nanang. Ket agyamanak iti sakripisioyo, ta uray agmaymaysakayo a nangisakad kaniak, ta pinanawannatayo ket ngarud ti amak idi bassitak pay laeng. Napagadaldak latta. Agyamanak met a, anakko, ta inggaedmo ti panagadalmo. Nanang, naibaga met siguro ni Uncle kadakayo ti planona. Ti panangtulongna kaniak nga ag-abroad. Ay, apay, kayatmo kadi met ti agtrabaho idiay abroad, anakko? Wen a, dakdakkel ti sueldo no idiay ti pangipakatak iti inadalko, nanang. Ay, ala a, sika ngarud ti makaammo, anakko. Isuna laeng ta maikawaak a panawam. Maikawaak met a mangpanaw kadakayo ken ni Lola. Ngem kapilitan, nanang, tapno maipaayankayo iti napintas a panagbiag, nanang. Lola, panawankayon ken ni nanang ditoy balay, wen? Agbatikayo ditoy. Apay ngay a pumanawka, apok? Awanen ti ibabaonko nga apok. Awan ti mangapros iti bukodko. Ala, dikay agsangit a, Lola. Agsubliakto met laeng. Innak la agtrabaho. Ta no addanton kuartak, agawidakton. Ta intayto agpasiar iti agduduma a lugar. Urayenyo ti panagsublik, Lola, wen? Kaano ngay? Mabayag siya met. Mabiit, Lola. Basta dikay agsaksakit, wen? Mangankayo iti husto nga oras, ken dikay agbanbannog, wen? Wen a. Ay na, awanen ti mangipatpateg kaniak. Panawannak metten, apok. Agsubliakto, Lola. Basta urayenyo ti panagsublik. Mangankayo a naimbag, tapno napigsakayonto latta a masangpetak inton agbakasionak. Oy, nanang, bumangonkayo ditan, aldawen. Ay na, aldaw gayamen. Napuyatanak ngamin. Diak nakaturturog. Parbangonen idi makaturogak. Bumangonkayon ta inkay agdigosen. Ay, madiak! Sika ti agdigos no kayatmo! Naangdod ditoy siledyo. Inkay agdigos. Nasakit ti bagbagik, ket makauy-uyekak sa. Ay na, agpambarkayo manen. Bumangonkayo ketdin, inkay agdigos. Madiak! Sika ti agdigos no kayatmo! Nita, umaykayo man! Dinak uyoden, a! Unayka met! Natangkento met ti uloyo! Kastoy ti kayatyo! Ti maguyod-uyod! Ala, darasenyo tapno makadigoskayon! Ania ti aramidek, Manang Rufa? Pa-extensionak ti bassit a kuarto ditoy banda ti kusina. Uray dagita saan a maus-usar a kayo ti aramatemon, Luis. Uray sinsinan, basta malpas a dagus. Pangusaranyo aya? Bodega wenno balay ti aso? Pagkuartuan man ni Nanang. Apay? Awan kuartona dita uneg aya, mana? Adda, ngem hay, grabe ti kinaangdodna. Uray agdigos, naangdod met latta. Hay, agatbaket latta. No nagadunto met ti ap-aprosna iti bagbagina, nagbangsit. Ay na, gagangay ti baket a Manang Rufa. Amintayo, mapan iti kinabaket ken kinalakay. Isu a maawatam koma ni nanangmo, manang. Ay na, makaawatak met, ngem nagbangsit ngarud. Sabali ti angdodna. Hay, diak makaanus. Isu a ditoy man laengen nga agkuarto. Ken nadlawko a nauyongka ken ni Nana Siling, manang. Bugbugkawem met ni nanangmo. Ay na, kasano a diak bugkawan, ket natangken met ti ulona. Ay, ket aw-awatem lattan a, ta paset siguro ti panagbaketnan daydiay. Amangan no kabawnan ti dadduma. Ay, awan lat a anusak no siak. Apay, dika mabuteng nga amangan no kastanto met ti aramiden diay anakmo kenka inton bumaketka? Ay na, awan ti bubutngak ta nasingpet diay anakko. Dinakto maitured a pasakitan. Patpatgennak unay ni Mia nga anakko. Dayta ti maipasiguradok kenka, Luis. O ania, kayatyo toy kabarbaro a siledyo, nanang? Wen a, napintas met, napariir. Adu ngamin ti pagserkan ti angin. Adu ngamin ti giwangna. Mayat, presko. Wen, tapno saan a makubong ti angdodyo. Manipud ita, ditoyen ti pagkuartuanyo. Ken ditoy metten ti pangananyo. Mangalakayo iti kanenyo idiay kusina, ta yegyo ditoy. Adda lamisaanyo ditoy. Isu a ditoyen ti pangananyo, naawatanyo? Wen, anakko. Ala, inkay ngarud agdigosen. Adda ita ka manen a kunak. Kada agsao ka digos-digos ti ibagbagam. Apay kayatmo a matayak? Makaammokayo. Agdigoskayo man ken saan, ayos latta. Uray ta nailasinen ti kuartoyo. Saanen nga umangdod dita uneg, ta adayon toy siledyo. Nanang, inkay man gumatang iti sibuyas. Masadutak a mapan idiay store. Ay, wen a. Ayan ti gatangko. Adtoy. Isubliyo ti baria, a. Makatudtudon sa met. Ay na, saan. Inton malem pay nga agtudo. Ala, inkayon, ta ne, aglutoakon. Wen, anakko. Ala, ay sus, agtudo metten. Ay. Ay, ikaw, Manang Siling. Ay. Agtudtudo, ngem pumanagnaka. Ay, apay nga awan pay payongmo, ay? Naggapuak dita store ket nainabutannak metten. Sus, nabasaakon. Kunak ngamin nga agtudo, ngem kuna ni Rufa saan. Ala, umayka. Agkuyogta, Manang Siling. Saanen. Nabasaakon. Ay, nagdigosakon adi nga oras. Ala, agawidka ngaruden, ta inka agbalnaw, manang. Ay, saanen. Malamminak. Ay, nabarak metten, anakko. Nasakit ti ulok. Dikayto met nagbanlaw idi natudoankayo. Ania ngay, di agsakitkayon? Iospitalnak kadi wenno saan? Ay, na, saanen. Gumatangak laengen iti paragurigor nga agas, ta isu ti tumarenyo. Nanang, manganen. Nanang, agriingkayon. Inkay mangalan iti kanenyo idiay kusina. Nanang! Apay a naglamiis ni Nanang? Ha? Ala, saan sa metten nga agang-anges? Anian, ta saanen a nauray ni Lola ti panagawidko, Nanang. Natay metten. Wen ngarud a, ngem baket ngaminen ni Lolam. Talaga siguro nga idiay laeng ti pagpatinggaan ti biagna. Wen ngarud, naka Nakaasi met ni Lola. Ket kasano ngay? Awanen kadkaduayo ditoy balay no agsubliak manen idiay abroad. Awan problema. Kabaelak ti agmaymaysa. Napigsaak pay, anakko. Uncle, gimmatangakon iti luganko tapno saanakon a bumulbulod iti luganyo ken ni Auntie. Gimmatangka pay laeng, ket saan met a maus-usar tay maysa a lugan. Kababain met ngamin kadakayo, Uncle. Sika talaga. Ay, ala, husto met ketdi, tapno addan kabukbukodam a lugan. Ken adda pakakitkitaam iti sueldom ditoy abroad. Wen ngarud, Uncle. Ngem ne, agannadka iti panagmanehom a kaanakan. Wen, Uncle. Oh, agyamanak. Tagtagainep la gayam. Kunak la no agpaypayson daydi a pasamak. Oh, nagalas a tagtagainep. Kamkamatennakami kanokam pay idi ti dakkel a danum. Ket kaduak kano ti anakko. Oh, anian? Ti cellphone ko. Ne, adda met gayam miss call ti anakko. Nakaturogak siguron idi umaw-awag. Ni kabagisko ti umawag. Hello, kabagis. Ay na, Manang Rufa, ni Mia. Ha? Apay ti anakko? Nadisgrasia ti kotsena, Manang. Ket natayen ti kaanakak. Ania? Saan! Saan a pudno dayta! Pangngaasim! Ibabawim ti imbagam, adingko! Saan a natay ti anakko! Natayen ni Mia, Manang. Ket iyawidmin ti bangkayna iti kabiitan a panawen. Saan a pudno dayta! Mia, anakko! Ita ta naitabonen ti kaanakak. Mabatika manen, Manang. Agsublikami idiay abroad ken Manong Fred. Ala, agan-annadkayo a kanayon, Roy, adingko. Uray sika a, Manang. Dinaka koma pay panawan, ngem dimi mabalin ti agbayag ditoy Pilipinas, ta adda agur-uray a trabahomi idiay abroad. Wen, maawatak, adingko. Saan a bale, ta binilinkon dagiti kakaanakam nga isuda ti mangkadua kenka ditoy. Ta narigat met no agmaymaysaka. Nangruna ket bumaketka metten. Nakaumayka met, Jake, kaanakan. Wen a, ta nakapsutkayon. Awan mangasikaso kadakayo ditoy balayyo. Isu nga umaykayon agnaed idiay balayko. Ay, saan. Ditoyak lattan, kaanakan. Saan a mabalin. Siak ti untan dagiti kakabsatyo no mabaybay-ankayo. Saan koma a natangken ti uloyo, Auntie. Ala, agimpakekayon, ta umakarkayon idiay balay. Ta idiayen ti pagnaedanyo. Mayatkayo man wenno saan. Oh, ania pay laeng ti mulmulagatanyo, Auntie? Mangankayon a. Apay, aniat' kayatyo? Igawandakayo pay ti kanenyo? Apay, inutilkayon aya? Kua, awan kadi ti nateng a masida, barok? Pasig ngamin a karne ti gatgatangem a sidaen. Ay, no agpilipilikayo, dikay mangmanganen. Ammoyo la ngaruden a diak agsidsida iti nateng. Agmulakayo a no kayatyo, tapno adda apitenyo a nateng. Ay, agawidakon idiay balayko, kaanakan. Awanen ti awidanyo a balayyo, ta insaldakon. Ania? Apay nga insaldam ngay, Jake? Wen a, ta kasapulak ti kuarta tapno adda igatang iti karne a sidaenyo. Ken wen gayam, agdigoskayo man met. Nagangdutkayo. Apay, diyo maangot ti pay-odyo? Agat baketkayo a saan a maawatan. Ay, kua, malamminak met, Barok. Basta agdigoskayo, ta nagangdudkayon. O, sige, ta adda pay papanak. Aginnawkayo inton, ken aglabakayo inton madamdama. Anian, no apay met ngamin a natay a dagus ti anakko? No sibibiag koma pay ti anakko, isu koma ti mangas-asikaso kaniak. Ket patiek a dinak marigaten iti unget ken trabaho. Nauyong ti kanak a kaniak. Pilitennak pay nga agdigos ket malamminak ngarud. Ay, malagipko la ket ngarud daydi nanangko. Kastoy gayam ti rikna ti bumaketen. Nalaka a malammin. Ket no mabalin, diak kayat ti agdigos. Pinilpilitko idi daydi nanang nga agdigos. Isu met la nga apaennak no ibagak nga agdigos idi. Ta talaga gayam a nalaka a malammin ti tao no lakay wenno baketen. Makonsensiaak ita gapu iti tratok idi ken ni Nanang. Pakawanennak koma, Diosko, no nagbalinak a natangsit nga anak. Diak man la imparikna ti pammategko iti daydi nanangko. Kabayatan a sibibiag pay. Kayatko a sulnitan ti nagkurangak iti daydi inak. Ngem kasano? Awan metten. Nabayagen a natay ni Nanang. Malagipko la ket ngaruden ti naibaga idi ti maysa a kaarrubak kaniak. Apay, dika mabuteng nga amangan no kastanto met ti aramiden ti anakmo kenka inton bumaketka. Ay na, awan ti bubutngak, ta nasingpet ti anakko. Dinakto maitured a pasakitan. Patpatgennak unay ni Mia nga anakko. Dayta ti maipasiguradok kenka, Luis. Ap-apitek siguro itan ti bunga ti inaramidko idi iti inak. Agpayso gayam daydiay. No ania ti inaramidmo iti kallabes, apitemto met iti masungan nga al-aldaw. Nupay saan a ti anakko a mismo ti mangar-aramid iti kastoy kaniak, diay met kaanakak. Pakawanennak koma, Diosko. Biag ti tao. Ha? Tatang? Ania't sangsangitanyo? Ni nanangmo, anakko. Pinanawannatan. Ania? Napananna? Simmuratan iti lalaki a nangisuatanna kadata, anakko. Ania? Apay a dinak inkuyog? Dinak kadi kayat a kadinna, anakko. Ania ngay ti masakbayak iti sidongyo? Ket awan met trabahoyo. Makasapulakto met laeng, anakko. Diak nagayatan ti pannakapukaw ti trabahok. Ta nagsirraan ti kompania a pagtrabtrabahuak. Apay ngay a pinanawannak ni Nanang? Kasanoak pay itan ngay? Anak, anusam pay laeng toy maitedko a balonmo a mapan ageskuela, anakko. Ta inggatangkon iti bagas ti natgedak idi kalman. Napanak naki-extra a naki-construction, anakko. Ania metten? Awan pay ganas ti ageskuela no kastoy. Ania ngay ti pagmeriendak ditoy? Pagplitik met laeng a mapan ageskuela daytoy. Anusam pay ti magmagna, anakko. Ta asideg man. Masadutak a magna. Ay, uray diak agmeriendan. Anusakon ti bisinko. Ryan, itulodankanton iti meriendam no aldaw, anakko. Saanen! Ay na, agyamanak, Uncle. Natarimaanen ti payongko. Agyamanak a. Siak ti rumbeng nga agyaman, kaanakan. Ta ninayonam ti bayadmo kaniak. Wen a, ta tipmon dayta, Uncle. Agyamanak, Isa, kaanakan. Ay wen, yegkonto man ti sapatos ni lakayko, ta padaitko kadakayo, Uncle. Wen a, yegmo latta, Isa. O sige, mapanakon, Uncle, ha? Sige, agyamanak manen. Ay na, anusak pay laeng ti agdait iti sapatos. Ken agtarimaan iti payong, ken ania pay dita. Ta awan pay met paki-extraak nga ag-construction. Ayan ngata ti anakko? Daydiay gayam. Nakatugaw iti puon ti kayo. Ryan! Anak! Apay nga immaykayo ditoy pagadalan? Umayka, ikkanka iti meriendam, anakko. Oh, adtoy. Gimmatangak iti bananakyo ken adda pay juicemo dita. Aniakay metten? Dikay la mabain iti kasta a langayo. Nagmursengkayo. Kababain ti itsurayo, Tatang. Saan nga ammo dagiti kaadalak a marigrigat ti amak. Ala, yegyo daytan ta pumanawkayon. Wen, anakko. Sige ngarud, panawankan, anakko. Manganka, wen? Wen, ala ketdin, pumanawkayon. Innak sa makikumboy ditoy tiendaan a. Makasidsidaak iti naimas. Ta no adda makumboyak, manganakton ditoy. Makaammonton ni Tatang a. Uray ta nairuam met iti asin a sidsidaenna. Hoy! Darasem met a! Nagbuntogka nga agkunkunay! Wen, wen, Ben, umayen. Ni Nanang daydiay a. Darasem! Umunakon iti kotse. Wen, sige. Sumarunoan. Nanang! Nanang! Ha? Ryan? Nanang, kailiwka unayen. Apay a pinanawannak, Nanang? Ladingitek, anakko. Planok koma ti umay mangsukon kenka ngem istrikto ni Ben. Asino kadi daydiay a lalaki, Nanang? Apay a bugbuggawannakayo? Kua, ni tatam a Ben. Simmurotakon kenkuana, ta adda mabalinna iti biag. Naumaakon iti kinarigat ti panagbiagtayo, anakko. Isu a naaramidko ti kastoy. Pasensiaka koman. Sumurotak met kenka, Nanang. Ania? Please, Nanang. Diak kayaten idiay balay. Awan ti napintas a masakbayak iti sidong ni Tatang, Nanang. Awan met natalged a panggedanna. Makiki-extra laeng met. Kua. Alan a, Nanang. Please, sumurotak kenkan. Sige. Umayka ngaruden. Ta ne, agur-urayen ni Tatang a Ben iti lugan. Tulongannak a mangimed kadagitoy ginatgatangko, anakko. Agsuroka man nga agmaneho, Felisa. Ay, diak met ammo, Ben. Isu ngarud a kunak nga agsuroka tapno masursurom. Dimo pay la pinadpadas, dimo ammo kunkunamon. Basta isuroka, tapno sikanton ti mangimaneho kaniak. Makabannog met ti agmaneho. Ay, ket sige a. Padasek no ammok, Ben. Wen, nalaka laeng. Kabaelam dayta, Felisa. Inka riingenen diay anakmo. Ta wasinganna diay lugan. Nasapa pay, Ben. Alas 4:30 pay la iti parbangon. Dimo man pagsenyorituan ti anakmo ditoy balay, Felisa. Ha? Masapak a rummuar ita. Isu a riingem ni Ryan. Ta wasinganna ti luganko. Ay, siak laengen, Ben. Kasano ngarud a makalutoka ngay? Riingem ti anakmo, kunak! Ania kuenna ngay ditoy balay? Isurom met a tumulong kadagiti trabaho, a. Naawatam! Anak, pangngaasim. Agawidtan idiay balay. Mandiak, awan napintas a masakbayak iti sidongyo. Isu a ni Nanang ti sumurotak. Naimbag idiay, ta maitedda amin a kasapulak. Ken sigurado a mapagadaldak. Anakko. Ala, pumanawkayon. Maudin daytoy a yumayyo ditoy pagadalan, a. Nangankayon, Uncle? Wen, Isa, nalpasen. Aniat' sindayo ngay? Asin man ngatan, Uncle. Kua, diak ngamin nasango ti napannak idiay tienda. Ta adu ti awatko a daitek a sapatos. Ala, agrubbuatkayo ngarud, Uncle. Ta intay mangan iti ruar. Ay, saanen. Adu pay ti daitek a sapatos. Agyamanak laengen. Ken maysa, nabsogak pay. Ay na, makauray dayta trabahoyo, Uncle. Ala ketdin tapno makapasiarkayo met. Ipasiarkayo, Uncle. Ay na, saanen. Agyamanak laengen. Ala ngarud. Ikkankay la iti kuartayon. Adtoy. Igatangyonto iti sidaenyo, ha? Saan man a puro asin ti sidsidaenyon. Ania ngay ti pigsayo no dikay met mangan iti nasustansia? Masapul ngamin nga agimpedak, kaanakan. Aniat' ur-urnonganyo aya, Uncle? Ket agmaymaysakay metten ditoy balayyo. Pinanawannakay la ngaruden dagiti agina. Uray kasdiay ti inaramid ti asawak, napategda latta iti anakko iti biagko, kaanakan. Ania? Ginulibannakayo ni Auntie? Kasta pay laeng ti ibagayo? Saanyo a kagura? Awan ti maganabko no guraek ti asawak, kaanakan. Imbes a kasta ti aramidek, ikararagak ketdi. Dawatek ti kaasi ti Dios. A sapay koma ta makaamiristo met laeng ket agsublidan ditoy balay. Umulika man iti bubong. Talihaem, ta sukatanta ti pinturna. Mabutengak nga umuli, Tata. Baklaka aya? Ket adda met ti agdan nga aramatem. Saanak a nairuam nga umul-uli, Tata. Iruammo ita. Sabali ti biagmo idiay balayyo, sabali met ditoy, ta makipagnanaedka la ditoy balayko. Tata. Alan, aggunaykan! Ita la a makapagtrabahoka iti husto ditoy balay, ta awan klase. Ala, aggunaykan ta aldawen! Ben, innak makitienda. Sige. Adtoy ti pakitiendam. Ngem masalutak a rummuar. Uray ta ammom metten ti agmaneho. Alaemon ti lugan. Sige. Mapanak ngaruden. Ta sigurado nga adu ti tao ita. Ta aldaw ti tienda. Ala, mapanka ngaruden. Darsem! Apay a kasla sabali ti taray toy lugan ita? Kasla adda ti, oh, sapay pasalog. Ha? Ha? Apay ngay, diak met maiprenon. Awan preno toy lugan. Nagsakit ti panangpanawmon kadakami, Felisa. Pakawanennak kadagiti nagbasolak kenka. Felisa, nasakit ti panangikalangmo kaniak idi. Ngem nasaksakit man metten ti kastoy a nagpanagam. Ngem dika madanagan. Diak pulos nangimula ti sakit ti nakem kenka. Ipatpategko. Awanen daydi nanangmo. Awanen ti rason tapno agtalinaedka pay la idiay balay da Tatam a Ben. Agawidtan idiay balay, anakko. Diak kayat ti agawid. Kanayon nga ibaga daydi Nanang kaniak a ni Tata Ben ti makaited iti napintas a masakbayak. Isu a diak pumanaw iti sidongna. Agsardengka pay la nga agadal, Ryan. Agurnongka pay iti pagadalmo. Ta no makaurnongka, mabalinmonton ti agadal. Dika agdanag, ta tulongankanto met laeng. Ha? Agtrabahoka iti konstruksion, ta adda gayyemko a mangiserrek kenka. Ken manipud ita, alas 3 ti parbangon ti panagriingmo. Ta agtrabahoka nga umuna ditoy balay, sakbay a mapanka agtrabaho. Naawatam? Marigatanakon iti sidong ni Tata Ben. Isu a pumanawakon ditoy balayna. Kimmuttongak pay ketdin, ta naparigatak iti husto ditoy. Nagdagsen dagiti patpatrabahona kaniak. Ken kanayon ti puyatko ditoy. Isu a pumanawak. Agawidakon idiay balay. Gundawayak ti kaawanna. Tatang! Tatang! Ayan ngata ni Tatang? Tatang! Tatang! Ni, awan sa met. Ngem, apay a saan a nakatrangka ti ridaw? Insan Ryan, nasayaat ta nagawidka. Ha? Insan Isa? Addaka met gayam ditoy balay? Wen, ta bambantayak ni tatangmo. Ha? Apay ni Tatang, insan? Ken ayanna kadi? Adda iti siledna. Ay na, masakit ti amam. Ania? Apay? Ania't sakit ni tatangko? Nagkuttongkayon, Tatang. Ala, agyamanak ta naurayko ti panagawidmo. Apay a diyo imbagbaga a masakitkayo gayamen, Tatang? Kellaat met ti panagsakitko, anak. Naalak iti panagap-apgatko daytoy a sakitko. Nabaybay-ak ti sakitko agingga a nagbalinen a kanser. Tatang, maimbagkayo koma. Laplapanak ti sakitko. Kabaelak daytoy. Pinanagsaknak iti panagawidmo, anakko. Sorry iti kinatangsitko kadakayo iti kallabes. Pakawanendak koma, Tatang. Sika ti inspirasionko nga agbibiag. Isu a labanak daytoy a sakitko, anakko. Kawanennak koma, Tatang. Oo. Mabiit laeng, ta adda itedko kenka. Adtoy ti bankbukko. Sika ti baonek a mangiruar iti kargana. Ta sibibiagak pay, anakko. Ukagaem, anakko. Ni, nawadwad a gatad ti karga ti passbookyo. Para kenka dayta nga urnongko. Tatang, ania a nagtan-okka gayam nga ama? Insakripisiom ti salun-atmo gapu laeng kaniak nga anakmo. Ipatpategka unay, Tatang. Biag ti tao. Awan babaek! Awan! Awan! Adda! Awan! Adda, adda, adda! Nita, awan ngarud! Ah! Annayko! Daytoy met! Oops! Nasippawko ta imam. Nakaritka, a. Dirit-dirit ta imam. Anay ko, anay, anay! Ipatam ti imak! Dika basta agpabasol lattan iti saanko nga aramid. Naawatam? Dika naglibak! Nabasak amin a conversation-yo iti cellphone mo. Idarumkayo iti babaim. Sige. Aramidem ti kayatmo. Saan nga umdas dayta nga ebidensiam. Text laeng dayta. Naimbag koma no naaktuandakami. Ta isu, agdarumka. Basta agdarumak, aglablabeskan. Grabe ti panangpaspasakitmo kaniak. Diak kabaelan, Jordan! No dimon kabaelan, sinaannakon. Pumanawkan. Tapno awanen ti problemam. Idarumko diay asawak, Tatang. Ha, kasta lattan ti aramidyo nga agasawa. Agdidinnarumkayo. No saan a ni Jordan ti mangidarum kenka, sika ti mangidarum kenkuana. Tatang. Awan met ngarud napintas a pagbanagan ti panagdindinnarumyo. Ta kanayon met latta ti panagap-apayo, anakko. Sinaak laengen ti asawak, Tatang. Ha? Naumaakon, nabannogak unayen. Agsaritakayo pay a naimbag a, anakko. Uray koma no awan anakyo. Saankay a basta makapagsina, ta adda ni Vian nga anakyo, Carol. Makaammo ditan, Tatang. Basta sinaakon, ket alaek ti anakmi. Jordan, anak, ania diay imbaga ni abalayan kaniak? Nagapakayo man kanon ken ni Carol. Ket kayatnaka kanon a sinaan diay asawam. Baybay-anyo no kasta ti aramidenna. Ta uray siak, nabayagen a kayatko a sinaan diay manugangyo, ta nagalas ti ugalina. Pagsaritaanyo a nasayaat ti saanyo a pagkinkinnaawatan, anakko. Kaasi diay anakyo no agsinakayo. Maasikayo koma iti apokok. Nagalas met ngamin ti ugali ni Carol. Nailaw-anak a nangikasar kenkuana. Basolna no apay a kanayon ti panagapami. Dimo koma ipabasol amin iti asawam, ta adda met kammalim, anakko. Agpadakayo nga adda biddutna. Basta, mandiak metten, nanang. Nagpatinggan ti pasensiak iti daydiay a babai. Saankami nga agkatunosan. Saan nga asawa ti pangibilbilangak ken ni Carol, no di ket kalaban, nanang. Ania? Ala, Vian, anak. Tulongannak a mangikarga ditoy bag iti kawesta, wen? Diak kayat a panawan ni Daddy, Mami. Nagalas ti ugali ti amam. Isu a panawantan. Apay, dika maasian kaniak, anakko? Kanayonnak a kabilen ti amam. Dimo sabidongan ti panunot ni Vian, Carol. Nagalas a talaga ti aramidmo. Agpayso met a kabkabilennak, saan aya? Agpadata laeng. Ta uray siak, kabkabilennak met. Mami, Daddy, saankayo koma manen nga agapa. Wen, Vian, dika madanagan, ta saankaminton nga agapa iti inam, ta agsinakamin. Ha? Saan a, Daddy. Please, saankayo koma nga agsina. Diak kayat ti broken family. Ti kayatko, complete family tayo koma. Pasensiakan, anakko. Ngem saankamin nga agkinnaawatan iti inam. Saankon nga ay-ayaten. Nakarkaro pay a saankan nga ay-ayaten. Agpakpakaasiak, Mami. Daddy, saankayo koma nga agsina. Ikuyogko ti anakko, Jordan. Dika basta agdesision, Carol. Pagpilienta ti anakta. Vian, 10 ti tawenmo. Mangpilikan no asino kadakami iti inam ti sumurotam. Asino ti piliem? Siak wenno ti inam? Agsaoka, Vian. Duakayo a sumurotak, Mami, Daddy. No siak la a maysa, diak kayat koman ti makibiang iti aniaman a desisionyo nga agasawa. Ngem ti apokok ti pakaasiak. Kasta unay a panagsangitna, dina kayat nga agsinakayo, Jordan, Carol. Tatang. Tatang. Uray siak, maasianak iti apokok, anakko. Apay, saantayo kadin a mapagsaritaan iti nasayaat daytoy? Amangan no maurnosyo pay ti bagbagiyo, anakko. Saanen a maurnos, Nanang. Wen, Nanang. Talaga siguro a kastoyen ti wagas tapno agsardengen ti panagap-apami iti anakyo. Ay, kasano ngay, abalayan? Ania ngarud ngay, abalayan? Awan mabalinta. Dikay madanagan. Ta no sumurot ti anakmi ken ni Carol, diak agliway a mangted iti suporta ti anakko. Ngem no siak ti pilien ni Vian, masapul met a mangted iti suporta ni Carol. Alaek ti anakko. Diak itulok a sika ti papananna, ta maimpluensiaan iti nagalas nga aramidmo. Agtalnaka! No agsasaoka, kasla nahushustoanka. Sika a ti naalas ti aramidna. Ala, ala, huston, dikay man agapan. Ala, aramidenyon ti kaykayatyo, ta saandakami met la a dengdenggen ken ni abalayan. Makipagnaedta pay la ditoy balay ni Lolom, Vian, ha? Saan a bale. Agipatakdertanto iti balayta inton bumaknangak. Mami, ni Daddy ngay? Asino ngayen ti kaduana idiay balay? Makaammo metten iti biagna. Sigurado, mangisangpet daydiay iti sabali nga asawana. Ha? Ammom metten ti kinababairo ti amam. Isu a dimon panunoten, ha? Iruammon ti bagim a saanmon a kadenna ti amam, anakko. Ta nagsinakamin ken ni Dadim. Kailiwkon ni Daddy, Mami. Agawidta koman idiay balay. Dika agdanag, ta sarungkarannakanto met laeng ti amam ditoy. Ta masapul a mangyeg iti kuarta nga abastom, anakko. Agabroadak, Tatang. Dakayon ti pangitalkak ken ni Vian. Ania? Ket ammo kadin ti anakmo nga agabroadka, Carol? Saan, Tatang. Diak kayat nga ibaga, ta sigurado a dinak palubosan. Idi pay la ngamin a dina kayat nga agabroadak. Kasta unay a panagsangitna idi. Diak ngamin kayat nga makita nga agsangit ti anakko, Tatang. Nasaysayaat met laeng a no ibagam kenkuana tapno ammona. Ibagakto a inton agflightakon. Basta diyo pay la sasawen ita. Asino diay insangpetmo a babai idiay balayyo, Jordan? Ni Fatima daydiay, Nanang, ti kabarbaro a manugangyo. Ania? Bay-anyo ta yam-ammokto kadakayo. Unayen, kasinsinayo pay la ken ni Carol, adda a dagusen kasukatna. Ania ngarud? Talaga a kasta, Nanang. Nasingsingpet nga adayo ni Fatima ngem ni Carol. Isu ti kayatko a kadenna, ta naragsakak kenkuana. Tatang, agflightakon iti mabiit. Agflightkan ngem dimo pay imbaga iti anakmo ti ipapanawmo. Diak ngarud kayat a makita ti panagsangit ti anakko, Tatang. Isu a dakayonton ti mangibaga kenkuana. Ibagam ketdin, anakko. Diak kabaelan. Dakayonton. Awagakto laengen iti cellphone inton addaakon idiay airport. Vian, apok, kasaritam ni Mamim ditoy cellphone. Adtoy, o. Ha? Sadino ngamin ti ayan ni Mami, Lolo? Apay nga awan pay laeng ditoy balay? Kua, basta, kasaritam ni Mamim, apok. Hello, Mami? Hello, anakko. Dinak koma gurguraen wen no apay nga aramidek ti kastoy. No diak aggunay, awan ti napintas a masakbayanta. Isu a masapul a manggedak iti adayo. Ha? Ayanyo ngamin, Mami? Agawidkayo koman ditoy balay, ta ditoytayo nga agsasarita. Saanak pay a makaawid, anak. Basta agsingsingpetka wen. Dika agligliday. Ken dika agsangsangit a, tapno saanak nga agdandanag iti papanak. Ha? Papanam ngay, Mami? Manggedak idiay ballasiw taaw. Addaak ita ditoy airport. Flightko ita nga aldaw, anakko. Ania? Sige, sige. Tani, agsaganaakon. Bye. I love you, anak. Hello, Mami. Please, saanka koma a pumanaw. Dika umadayo, Mami. Mami! Awanen. Apay ngay a pimmanaw a saan a nagpakada ni Mami, Lolo? Apay ngay? Ala, dikan agsangit, apok. Wen, patpatgennaka ni Mamim. Isu nga agtrabaho para kenka. No agpayso a patpatgennak, apay ngay a linibasannak? Apay ngay a saan a nagpakada? Dinak kaykayat ni Mamik, Lolo. Saan, apok. Labnalabnaka ni Mamim. Isu a dika koman agpasugnod. Wen. Mami, agawidka koman! Mami! Nanang, ilakokon ti balayko ditoy. Ania? Apay ngay, anakko? Agawidkamin idiay probinsia da Fatima. Idiaykamin nga agnaed. Ania? Ket dimo ilako ti balayyo a, sayang, igid ti kalsada daydiay. Basta ilakokon, ta ti mapaglakuak ket pagpatakdermi iti balaymi ken ni Fatima idiay lugarda. Ania? Ket kasanon ti anakmo? Ikuyogmo? Saan a kayat ni Fatima, nanang. Ken maysa, amangan no saan met la a palubosan ni Carol a sumurot kaniak ti anakmi. Saan a bale, ta paw-itakto iti kuartana. Annayko. Ay, simmuro manen ti sakit ti saka ken ti siketko. Marigatanak a magna, ngem ikarigatak ta innak riingen ti apokok. Aldawen! Vian, apok, bumangonka, ta aldawen. Adda klasem ita, apok. Saanak a sumrek, Lolo. Ha? Apay? Maulawak. Kasla nabambannogak unay, ken nasakit ti barukongko no agangesak. Ania? Ne, awan met inar-aramidmo idi kalman, apok. Nagid-iddaka met laeng ditoy balay. Agkakapsutak, Lolo. Nasakit ti barukongko. Ania? Ay sus, kasano daytan ngay? Umayka ngarud manganen, sapay diak unay makapagna, apok. Nagsakit manen ti saka ken siketko. Saanak a mabisin, Lolo. Pilitem ti mangan, uray bassit laeng, tapno pumigsaka. Diak mabisin, Lolo. Saandak koma a piliten a mangan. Diak kayat. Hello, Tatang. Kumustakayon? Adda problema, anakko. Ni Vian, saan a mangmangan. Ania? Ni, apay ngay? Pilitenyo a. Kasla awanen gaganaygayatna, di pay rumrummuaren ditoy balay. Ipa-check upyo, Tatang. Sa pay simro ti sakit ti siket ken sakak, anakko. Diak makapagna. Awaganyo ni Jordan, ta isu pay la ti mangkuyog iti anakmi. Ay na, awanen da Jordan ditoy. Nagawiddan idiay lugar ti babaina. Ania? Huh, talaga a tinakderannan ti kaaddat babaina. Ngem saan a bale, no adda baro nga asawana, adda met kaniakon. Ha? Ania kadin dayta a sasawem, Carol? Kinapudnona, Tatang, addan boyfriendko. Naam-ammok ditoy abroad. Ket amangan no agdennakamin iti mabiit. Ala, abalayan, siakon ti mangkuyog ken ni Vian. Mapankami iti doktor. Agyamanak, abalayan. Diak ngamin kabaelan ti magna. No pilitek, ad-adda met a sumakit ti siket ken sakak. Ay sus, limteg met nga agpayso ti dua a sakamon, abalayan. Wen ngarud, abalayan, kanayon a sumro daytoy a sakitko. Isu nga anusam pay la a mapan ipa-check up ti apoko ta a. Uray ta adda impaw-it ti inana a kuarta. Wen, abalayan. Lola, ania kano ti sakitko? Apok. Alla, ania ti sakitko, kunak? Apay nga agsangitkayo metten? Ala, agawidtan wen, ta idiay balayyon kada lolom ti pangibagaak, apo. Unayen ti kasasaad ti apoko ta, abalayan. Diak la impagarup a maaddaan iti sakit ti puso. Wen ngarud, nakakaasi met ti apoko ta, abalayan. Nagdagsen ti barukongko a nakaammo iti dayta. Ket anian kuna ti doktor ngay? Agagas kano ni Vian, abalayan. Ket ikararagtayo a nga maagapan ti sakitna babaen ti agas. Wen a, dakkel ti kaasi ti Dios. Patiek a dina baybay-an ti apoko ta. Wen, abalayan, agtalektayo ken ni Apo Dios, ta isu laeng ti kabilgan a doktor wenno mangagas iti apoko ta. Adda met gayamen sakitko, Lolo. Matayak kadin iti mabiit? Ay, saan, apok. Agbiagka pay iti napaut a. Bumaketkanto pay met a, apok. Atiddog pay ti biagmo. Lolo? Ala, bumangonka, ta manganka, wen, naglutoak iti arroz caldo. Native a manok ti insagpawko. Naimas daydiay. Diak mangan, Lolo. Manganka a tapno pumigsaka, ken tapno makatumarka iti agasmo, wen tapno maagasanka. Da Mami ken Daddy ti agasko, Lolo. Ibagayo kada Mami ken Daddy, ta agawiddan ditoy. Kayatko idan a makita ken maarakop. Kailiwkon da Mami ken Daddy, Lolo. Apo. Saan a bale, Tatang. Umadanin ti flightko. Agawidakon iti mabiit. Nasayaat ngarud, anakko, tapno maasikasom a naimbag ti anakmo. Apay a nagbanag metten a kasta ti anakko? Nakakaasi met ni Vian, Tatang. Ala, dika unay agladingit. Ta amangan no dimo maipamaysa ti agtrabaho. Basta agkararagtayo, anakko. Dakkel ti kaasi ti Dios. Patientayo a paimbagenna ni Vian. Sige ngarud, Tatang. Ken amangan no kaduak ti boyfriend ko nga agawid, a. Sumurot kano iti panagawidko. Hay, talaga ti nakderam ti kaaddat boyfriend mo? Awan dakesna, Tatang, ta nawayaak metten. Ken adda metten sabali nga asawa ni Jordan. Siakto la ketdin. Anian, anakko? Ngem mabalin kadi, anakko? Dimon ikuyog ti asawam iti panagawidmo. Ha? Ta apay, Tatang? Dakayo laeng ken ni Jordan ti kayat ni Vian a makita. Awanen ti sabali pay, anakko. Ha? Pangaasim, ipagpagapum la koman iti anakmo. Imbes a maragsakan ti anakyo a makakita kadakayo, amangan no agladingit laeng no makitana nga addan sabali nga asawam. Sumurotak kenka, Jordan. Kasanon ti negosiota ditoy no awan agbantay? Sayang ti mapastrek, Fatima. Basta sumurotak kenka. No dimo kayat a sumurotak, dika mapan iti ayan ti anakmo. Imbagak met kenka a kasapulannak ti anakko. Masakit ni Vian, ket masapul a mapatgan ti kayatna. Kayatnak kano a makita. Pawpaw-itam met ida iti kuarta. Ania pay laeng ngay ti sapulenda? Sabali latta met ti presensiak a, baket. Nabayag ngaminen a dikam nagkitkita iti anakko. Masakit ti anakko, ket kayatko a makita ti kasasaadna. Sumurotak ngarud. Sige, sige ngarud. Makaammoka, Fatima. Nakaturog ti apokok, barok. Bigla kimmuttong ni Vian, Tatang. Wen, barok. Ta kasano? Nagbassit met ti kankanennan. Mabalin kadi a riingen, Tatang? Wen, daytay pay met a nakaturog. Vian, apok. Vian. Adda ni Dadim, apok. Ha? Daddy? Vian, anak. Kumustakan? Kailiwkayo unayen ken ni Mami, Daddy. Kailiwdaka metten, anakko. Apag-isu, kaduak ni Mamim. Agpayso? Ayan ni Mami? Daytoy man, o. Kaabayko ni Mamim a Fatima. Ti maikadua a mamim. Ta isun ti asawak ita. Hello, Neneng. Kumustakan? Oh, sungbatam ni Mamim a. Mami, kunam ti asawak. Wen? Ta isu ti maikadua nga inam. Lolo, uminumak man. Makain-inumak. Sige, apok. Mabiit laeng ta yalaanka. Ibagayo ken ni Daddy, ta diak kayat a makita diay sabali nga asawana. Ni Mamik laeng ti kayatko a makita. Isu laeng ti asawa ni Dadik. Isuda ti dadakkelko. Awanen ti dadduma pay. Da Mami ken Daddy laeng ti kayatko a makita, Lolo. Diak kayat a makita diay kabarbaro nga asawa ni Daddy. Ala, bay-am, Ta kasaritak ni Lolam, ta isu ti mangibaga ken ni Dadim, Apo. Anakko, panagkunak, makapadakes ken ni Bian ti panangikuyogmo iti maikadua nga asawam ditoy balay. Isu a nasaysayaat siguro no pagawidem pay laeng. Nanang! Sapay koma ta maawatannak, anakko. Panunotem koma ti anakmo. Amangan no kumaro ti sakitna. No adda pakasairan ti riknana. Sige, Nanang. Aramidek ti bilinyo. Ne, apay nga pagawidennak? Adda nangisit a planom? Gapu ta sumangpeten diay sigud nga asawam, pagawidennak metten, Jordan? Fatima, imbagak metten ti rason. Masapul kadi nga ulit-ulitek nga ibaga? Dimo man pagrason ti anakmo, Jordan. Ti kunam ketdi, kailiwmo diay ex-mo. Ket isu a pagawidennak tapno makasolokayo, maaramidyo ti kaykayatyo. Punasem dayta nga atapmo, ta awan kinapudno dayta. Sika itan ti ay-ayatek, Fatima. Ti laeng anakko ti pampanunotek. Isu a pangaasim, makikooperetka koma met. Kayatko nga umimbag pay ti anakko. Hay. Fatima, please, maawatannak koma. Sumagmamano la nga aldaw ti panagnaedko ditoy. Ken maysa, ditoy balay da Nanang ti pagturturogak. Saanak nga umian idiay balay da katugangak. Hay, sige, makaammoka. Dika ngarud agpasugnod. Wen? Ala, wenen, ay-ayatenka, isu a sige, pilitek nga awaten ti situasion, Jordan. Diak kayat a mangasawaka iti sabali, Daddy. Ni Mami laeng ti asawam. Ha? Dakayo ti agasawa. Dakayo laeng ti dadakkelko. Kasla agkapsutak no makitak nga addan sabali nga asawam. Ha? Kua, dika madanagan. Ta pinanawakon ni Fatima. Nagawiden idiay lugarda. Ha? Nagsinakayon, Daddy? Kua. Wen, anak. Nagsinakamin. Thank you, Daddy. Basta agpapigsaka, wen? Agpaimbagka. Ken dika unay agladladingit. Ta makapadakes kenka ti kasta, wen? Wen, Daddy. Talaga a pumigsaakon no dakayo ken ni Mami ti kaduak ditoy balay. Ayan ni Bian? Adda idiay siled. Kalkalpasna a nagdigos. Ket, kumustan ti anakko? Kasdiay latta a. Ngem mangan metten iti adu, sipud simmangpetak ditoy. Ala, mapankan iti ayanna. I love you, Mami. Kailiwka unayen a maarakup. Kastaak met kenka, anakko. Ay na, agpaimbagka wen, agpapigsaka. Wen, Mami, ammok a pumigsaakon, ta kaduakayo manen ken ni Daddy. Complete family tayo manen. Isu a nakaragragsakak unay, Mami. Agyamanak ta pinatgam ti kiddawko a dimo ikuyog ti kabarbaro nga asawam iti panagawidmo, anakko. Napateg ti anakko kaniak, Tatang. Isu nga aramidek amin a kabaelak tapno maparagsakko laeng. Iti kasta, agimbag a dagusen. Agimbag met ketdi ti apokok. Basta makumpleto kano ti imbaga ti doktor a panagagasna. Wen, Tatang. Ay na, maasianak iti anakko. Kasla agkapsutak a nakakita iti langana. Grabe ti kimmuttonganna. Nagimas ti linutom a sidaen, Mami. Wen, ta ammok a paboritom ti kasta a luto, anakko. Sinigang a bangus. Oh, adtoy pay ti sabaw, anakko. Agigopka. Wen, Daddy. Innapuy man pay, Daddy. Wen, mabiit laeng, anakko. Kumusta ti apoko ta, abalayan? Dakkel ti nagbaliwanna, abalayan. Rimmawet a mangan ken simmaranta. Ha? Ay ket, nasayaat a, abalayan. Ken amangan no sumreken iti pagadalanna inton umay a lawas. Napintas a damag dayta, abalayan. Wen, abalayan, ket patiek a ti kaadda da Mami ken Daddyna ti maysa a rason no apay a simmaranta ti apoko ta. Talaga a dakkel ti maitulong ti presensia dagiti dadakkelna, abalayan. Ket pakaragsakak unay, ta pinatganda ti kiddaw ni Vian nga apoko ta. Papanam manen ngay, Daddy? Agawidakon idiay balay ni Lolam, anak. Saankan nga agawid idiay, Daddy. Ania? Saan a mabalin a. Ur-urayennak ni Lolam. Ibagam a ditoykan a maturog, Daddy. Ania? Ngem. Please, ditoykayon balay ni Lolo a maturog. Ta ditoy met a maturog ni Mami. Di met kunayo a peace kayon ken ni Mami, a saankayon nga agap-apa? Ha? Kua, wen, anak. Ditoykayo ngaruden a maturog, a. Alaenyonto aminen a badoyo idiay balay ni Lola, ta ditoyen ti pagnaedanyo, Daddy. No adda asim iti anakmo, patgam ti kayatna. Ditoyen ti pagturogam. Adda met pagturogam ditoy. Saanak a komportable ditoy. Apay, dimo kayat a makita ti panagruprupak, kasta kadi? Tapno ammom, nakarkaro pay a diak kayat a makita ti panagruprupam. Makasuya a kitkitaen. Agtalnaka man. Kunam met lan a sinoka nga agsasao. Ket, aniat kayatmo ita? Kabilennak? Sige, padasem ta balsenka. Ti kunam, kabutengka? Ha! Kabaelanka a balsen, kunam sa. No apay met ngamin a nagam-ammota idi a, agbabbabawiak a nakiasawa kenka idi. Nakarkaro pay kaniak. No ammok la a kasta ti ugalim idi, saanka a pinakasaran. Adayo a nasingsingpet ti nobiok ita ngem sika. Adayo met a nasingsingpet ni Fatima a ngem sika. Ub-ubing pay. Naasikaso. Nadungngo kaniak. Saan a kas kenka nga apera. Uray a, ta natataer met nga adayo ti nobiok ita ngem sika. Huston, kunak! Maikkankan, ne. Sige a! Padasem ti mangkabil kaniak ta talaga a balsenka met. Carol! Jordan! Husto daytan. Aniakay kadi? Ania man ti pagap-apaanyon aya? Ay na, nataengankayon, ngem kaskay la ubing nga agap-apa. Adda pay ket atiwyon a teenager nga agap-apa. Dayta manugangyo a, ipilitna ket ti pumanawen, ket saan la ngarud a palubosan ti anaknan. Diay la kaykayatna ti ar-aramidenna. Sika ti mangirugrugi iti apa, Carol. Dimo ipabasol kaniak. Sika a! Ton, aniakay kadi? Ti ammo ti anakyo, saankayon nga agap-apa, ngem kasta pay la ti aramidyo. Naimbag a ta medio adayo ditoy ti ayanna, saanna a mangeg ti panagsinsinnungbatyo. Ala, husto daytan. Inkay ket asikasuen diay anakyon. Hello, Jordan. Kasano? Dikan agawid? Talaga a dimon mapanawan ti sigud nga asawam? Maawatannak koma, Fatima. Dinak ngamin palubosan ti anakko. Dimo man pagpambar ti anakmo. Ammok a, naurnosyon ti amin iti asawam, ket nagsinnubliankayon. Saan a pudno dayta. Pudno! Kanayon a maitagtaginepko dayta. Dinak ngamin pagpanunotan iti dakes. Basta agawidkan, Jordan. No dika agawid, nasaysayaat laengen nga agsinatan. Ania? Saan a! Dika kadi agsasao ti kasta. Bay-am, ta agpakadaak iti anakko, tapno makaawidak. Diak ammo kenka. Sige, bye! Awanenda ketdi iti bain. Saan, Daddy. Dika palubosan a pumanaw. Ditoykayo laeng tapno complete family tayo a kanayon. Agsubliak met laeng, anak. Dua wenno tallo nga aldawko la siguro idiay. Mapanko la kitaen ti napanawak a negosiomi ken ni nanam a Fatima. Ha? Sorry, Daddy, a. Ngem diak kayat. Anak. Agsakit ti barukongko no saankayo a makita ken ni Mami. Adda met ni Mamim, anak. Saannaka a panawan. Saan a kompleto ti aldawko no saankayo a makita, Daddy. Ditoykayo koma laeng. Basta saandaka pampanawan. Ken sumrekakon idiay school inton bigat. Dakayo ti kayatko a mangitulod kaniak, Daddy. Kumustaka ditan, honey? Mami! Oh, Vian, anak. Adda kasapulam? Kasarsaritak biit ni Dadim a Gary. Kayatmo a kasarita? Honey, kasaritam biit ti anakko, ha? Oh, adto ti cellphone, anak. Ni, apay nga in-cancel mo ti awag ni Dadim a Gary? Diak kayat daydiay nga agbalin a daddy. Maymaysa laeng ti amak, ni Daddy Jordan laeng, Mami. Ha? Please, Mami. Baybay-anyo koman daydiay a tao. No asinoman daydiay a lalaki, ni koma laeng Daddy ti ipategyo. Ha? Agpakpakaasiak kadakayo. Sinaanyon daydiay a tao, ta sininaan metten ni Daddy ni Nana Fatima. Please, Mami. Sige. Ala, diakon awagan daydiay a tao. Dinak pagsawan iti kasta, ta sika ti immun-una a nangloko kaniak, Jordan. Ket apay, dimo maaklon aya a lalakiroka? Wen, aklonek! Ngem nakarkaroka pay ngem siak. Sika met la ti nangpuersa kaniak nga aglalaki gapu iti nagalas nga ugalim. No agsasaoka, Annay ko. Kaslaka nahustuan. Daytoy met! Nagalas a talaga ti ugalim. Nal-alas ti ugalim, a? Mami! Daddy! Ha? Addakayo met gayam ditoy likod ti balay. Kunak no napnapananyon, itay pay la a sapsapulenkayo. Wen, anak, ta agpapaanginkami. Nagmayat metten no kasta nga agkuykuyogkayo. Nagmayat ti riknak no makitkitak ti napintas a linnangenyo, Mami, Daddy. Tangay awan klasek ita, mabalin kadi a rummuartayo? Agpasiartayo? Ha? Wen, sige, anak. Agpakuyogka pay la ken ni Mamim. Saan a. Duakayo a mangkuyog kaniak, Daddy. Sige, anak. Agrubbuatka ngaruden tapno masapatayo a rummuar. Wen? O sige, Mami. Sika ti mangkuyog ken ni Vian a rummuar. Apay, dimo nangngeg diay imbagana? Duata a mangkuyog. Talaga nga awan pateg ti anakmo ken kaniak. Napatpateg diay babai ngem ti anakmo. Agtalnaka. Dimo ammo ti sasawem. No saan a napateg ti anakko kaniak, awanak ita ditoy. Insakripisiok ti negosiok gapu iti anakko. Ket kas met kaniak a, insakripisiok met ti trabahok idiay abroad gapu iti anakko. No kasta, nagpasiar dagiti tallo, abalayan? Wen, abalayan. Nagsublin ti sigud a pammaginibian nga apoko ta ania, abalayan? Wen, abalayan, ken pimmigsa manen. Nupay agtultuloy latta ti panagagasna. Saan a bale, ta kuna met ti doktor nga agimbag pay ti apoko ta, basta itultuloyna ti panagagasna. Wen, ngem panagkunak, ti presensia dagiti dadakkelna ti ad-adda a mangpasaranta kenkuana. Wen a, sapay la koma ta maurnos metten ti amin kadagiti agassawa. Hay, kinapudnona, abalayan. Kanayon latta ti panagapada. Ilimlimedda ti panagapada. Ta ti ammo ni Vian ket nagkapiadan. Hay, unayen aya dagidiay nga agassawa. Okay da met idi nabiitda pay a nagassawa. Wen ngarud a. Ngem, hay, diak man ammo. Ta uray kasano ti pammagbaga kadakuada, isu latta met ti aramidda, abalayan. Awan kadi pay ni Daddy, Mami? Awan pay met, anak. Napananna aya? Kunana met nga adda mapan nagatangen idiay store, ngem awan metten. Ay, amangan no adda nasabatna a nakaistoriana, a? Isu a nataktak. Nagbayagen ngay. Pimmanaw sa metten ni Daddy. Pinanawannatayon sa manen. Ay, saan. Saan nga aramiden ni Dadim dayta. Ha? Addan ni Daddy? Ni, nabartekka, Jordan? Ala, Vian, anakko, sumrekkan idiay silidmo. Wen, ta agsaritakami ken ni Mamim. Nabartekkayo metten, Daddy. Saan. Bassit la ti ininumko, anakko. Alan, sumrekka iti silidmo. Ta agbandingkami man ken ni Mamim. Anak. Sige ngarud, Daddy. Apay a nagbartekka a simmangpet, Jordan? Ibiangmo koma. Awan pakibiangam kaniak, ta saankan nga asawa. Saanak metten nga asawa, lalakiro. Sika ti babaero. Nako, sika ket ti mangtungtungpa kaniakon. Anayko! Daytoy pay ti ramanak. Huston! Aniaka kadi? Mami! Daddy! Ania't ar-aramidenyo? Agap-apakayo kadi? Ha? Ni, saan, anakko. Saan. Aglinlinnambingkami ken ni Mamim. Awananka ketdi iti bain. Alan, anak, agsublikan iti silidmo. Wen? Wen, Daddy. Sika ti immuna a nangkabil kaniak. Isu a siak ti mangilibas. Mami, apay a naka-sunglasses-kayo ditoy uneg ti balay? Kua, anakko. Ag-tour-ice-ak ngamin. Ket diak kayat a maakarankayo, anak. Ha? Kitaek man ti matayo, Mami. Ay, saan a. Maakaranka. Ha? Ala, inka agdigosen wen, tapno saanka a maladaw iti klasem. No ania la unay ngamin ti pagap-apaanyo a, anakko? Kanayonkayo nga agkinnabi. Kitaem man ta langam. Na-black eye-anka manen. Basol diay manugangyo a, Tatang. Kasta lattan ti aramidyo. Agpinpinnabasolkayo. Hay, ti ammo diay anakyo, nagkappiakayon a dadakkelna. Ngem dina la ammo a limed ti panagap-apayo. Tatang. Ket ania ti planom? Ta nagadu man ta dugol ta rupamon. Idarumko ni Jordan, Tatang. Ipabaludko. No idarummo, ni Vian ti apektado. Sigurado nga agladingit no mabalud ti amana. Dayta ngarud ket ti agbalbalin a lapped, Tatang. Ti anakko. Diyonto met dengdenggen ti maibalakad kadakayo. Ti makunak ket pilitenyo lattan ti agkappia para iti kakaisuna nga anakyo. Ala, inkay tuloden ti anakmo. Ha? Samonto agasan no madamdama dagita dugolmo, anakko. Wen, Tatang. Isu met la gayam a saan a kayat ni Mami nga ipakita ti matana kaniak. Dinanog met gayam ni Daddy. Kaasi met gayam ni Mamik. Nangngegko ngamin nga imbaga ni Lolo. Ilimlimed kano da Daddy ken Mami ti panagap-apada. Apay ngay? Kunak no peace-dan, ngem saan pay met la gayam. Bay, anak, panawankan wen. Uray ta naitulodkan ditoy pagadalanyo. Mami, mabiit man laeng. Apay, anak? Mabalin kadi a kitaen dagita matayo? Ikkatenyo koma ti sunglasses-yo, ta kitaek dagiti dugolyo. Ha? Ni, ania a dugol nga ibagbagam? Awan met dugolko. Adda, Mami. Nangngegko amin a nagsaritaanyo ken ni Lolo itay. Ha? Kinabilnakayo ni Daddy. Sorry, Mami, a. Ni, ania ti kiddawam iti sorry ngay, anak? Sorry, ngamin, gapu kaniak, kabkabilennakayo manen ni Daddy. Ha? Ilimlimedyo met gayam ti panagap-apayo. Ti ammok ngamin ket okay kayon. Anakko. Nakakaasikayo met, Mami. Ay, adda met la basolko. Basolmi a dua ken ni Dadim. Ala, sumrekkan iti classroomyo. Ta agawidak metten, wen? Ni Dadimton ti mangsukon kenka inton dismissalyo.